Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Victor at taga Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man pa'y akablaawan iti naimbag nga oras apada-pada. Sapay kuma, tadanunan na kayo to isurat ko nga adda iti nasaya at akasasaad. Ilingad naklaangan man ang itinagan a Victor at taga Pangasinan. Addan asawa kan may nga anak ko. Sa anak katurpos iti panagadal ko gapu iti kinarigat ti panagbiag mi. Iso nga itataadan pamilyak, jak kayat ama pasarandag iti anak ko ti rigat a napadasak iti kinaubing ko. May saak a helper iti may sa grocery dito'y lugar mi manang. Narigat ti trabaho akatugkad ti apagpursito a sweldo. Ngam anusak tapno masustinir ko ti pagkasapulan ti pamilyak. Rugyak man nga rod ti agsalaysay Manang Emmy. Victor, adalo man ti rabi. Apay adi ka pa'y lamaturog. Ay, una yan. Nagunagan day tasan na ay. Ada ka di parikot. Mapampanunot ko nga min Josie. Talagang apagpursito lang ti masusweldo kiti pagpapayak a groserya. Di tayo pa'y makaurno nga pulos. Ni, apay akala at ana panunot mo day ta. Kan kaslakas taon ay ti panagdandanag mo.
Nabayagan na mapampanunot ko daytoy. Kasano may saganaan ta ti masakbayan ni Joan ni anak ta. No kastoy akanayon ti mapaspasamak. Agsweldo ang agpaiso. Ngam kalpasan lati sa magmamanong aldaw na ibusto manen. Victor, Kasi ta, umadani manen ti kasangay ta anak ta. Di ta pa'y maikan mo ti tinapintas kuno espesyal na regalo. Victor, saan ang material abanag ti pangrukudan iti pamatag ta iti anak ta? Uray simple la ang asagana inton kaaldawan ti kasangay na umanayan dayta. Adalakit di cake na. Sigurado ka maragsakan una yan ni Joan. Amok dayta. Ngam sa bali laang mo tay maipaita ko mati amin na kayat na. Tapno mariknana nga dar-aramiden ta para kenkwana. Maawatan ka. Ngam, di ka kadiunag pampanunot. Di tay pa'y mo't naglangan amangan. Dayta ti importante. Amangan noon niya ti mapasamak ken kay tinakaro apa nagpampanunot mo. Anya nga tano, agnegosyo talangan Josie. Ado dagiti imasenso ng rugi ti basit lang nga negosyo. Anya ko maanegosyo ti pampanunutem. Mangibangon ta iti tersena di tasango ti balay. Kas mapalpaliw ko ngamin iti pagpapaayak a groserya. Ado ka na yung ti aggatang. Gaputa adda ijay dagiti kasapulan ti tao iti inaldaw. Sa bagay, saanan nga umadayo dagiti aggatang no dalakit di magatang da ditoy. Ang pangalaan ta nga iti pagpuunan ta lakay. Awan mo't urnong ta. Pampanunutak nga ro da kasarita da tatang ken nanang. Ang mga nadda may pabulod da pagpunan ta. O manamong ka kada iti planok? Apay ket di nasaan. Amok amarigregatan kauna yan iti trabaho. Iso ano day ti amom apakapalag-anam. Suportaran ka, Victor. Dandanin ti birthday. Wan nga rod anak ko. Anya ka diti kayat mo inton kasangay mo? Kayat ko kumati bisikleta, tatang. Diyan nga da basket iti sangwanan na. Kanping ti Maris na. Sige, anak. Jack may kare ang magatang ko adagos day tawan. Amumot na ti trabaho to'y amam. Ngam ikarik. Apama na madaan na kitinawadwad a kwarta. Gatangan mi kan ninanang mo ti bisikleta kayat mo. Sige, oray saan pa nga rod, tatang. Tinapatag, agkakadwa tayo kada nanang inton birthday. Naragsaka kon, tatang. Ay na, nakasingsingpot ka talaga anak ko. Naimbaglangan taman nakaawat ka. Patpatgan kayo ngamin unay ka ni nanang, tatang. Katpatpat ganda ka matunay. Iso asapay la kumataag tultuloy ti kasta kababalin mo anak ko. Saan natin material abanag ti importante? Ngam no dalakit di maigatang, apay kit tinasaan. Wan, tatang, maawatak. Nagimas mo't tanday tayo lutlutom asidaan tayo, nanang. At dapay pansit. Siyempre, kasangay mo ita, anak ko. Iso ang nagluto akiti pagsasangwan tayo. Pasensya kan no saan mi pa'y magatang di bisikleta kayat mo regalo ko maita kasangay mo. Okay laang, nanang. Tinapatag, ada tayo amin ita kasangay ko. Pasapa ka di sumangpot ita ni tatang, nanang? Wan, anak. Katamom, gumatang ka no iti cake ni tatang mo. Tapno adda i-blow mo a candle inton madamdama. Wow!
Excited ako na makakita itiket nga isang put ni tatang, nanang. Wan gayam, apaman ang makaluto ak. Mapan mo to aya banda apong mo abakat kan apong mo alakay. Ta dito'y dan amang rabii. Tapno agsasango tayo amin, ita akasangay mo. Wan nanang, tapno naragragsak man ti kasangay ko. No adada apong bakat kan apong lakay. Nanang, tatang, kaya't ko kumatagkid daw ititulong kada kayo. Ha, apay anak ko, ada ka di napasamak. Huwag nga agpaisaw. Emergency ka di day ka, anak. Saan matkit di tatang? Ngamda kayo lang tamo ka mabalin ka pagkidawan ni titulong. May papanitian niya day ka aya, anak ko. Pampanunutak namin ti mangibangon iti negosyo. Kaya't ko kumati bumulod iti pagpuunak kada kayo. Ay sigurado ka kadi iti day tapang panunutam, Victor. Amom ba tasaan akas ka rin ti agnegosyo? Anya ngay akita ti negosyo ti ibangon mo, Victor. Oray basit lang nga tersena di tasango ti balay tatang. Basta makulong lakit di. Kan umanayon na pagdisplyan kadag iti tagilako. Oray papintasin minto lang ti pesto inton maparang ay miti ibangon mi a tersena. Kasanun gay jay trabahom. Agikata ko na nanang, tapnog tinulong kami langan kini Josie iti ibangon mi a tersena. Saan kami ang makaurnong para iti masakbayan ti apu ko yo? No agtali na daklatan na trabahador ijay groceria pagpapaayak ita. Ay sabagay, hustot ako nam anak ko. Narigat at talaga jay trabahom. Sapay saan nga umanay para ka na kayo ti sweldo makunam. Talaga nanang, nangruna ka dumakdakil di apu ko yo. Isa masapol nga itapay laeng, makapanunot kamin iti nasaysayata panggadan. Dala, day tati kayat mo, kun disidido kan. Tulungan da ka, Victor. Agpaiso nanang? Wen, adamot sang kabasit nga urnong mi kan ni tatang yaw. Mabalin mi nga ipabulod ka da kayo dayjay. Saan ka dela kay? Wen basta nadan nyo tanyaman a desisyon yung agasawa. Ag tinulong kayaw, tapno maparang ayo ti ibangon nyo ang negosyo, wan? Uwan tatang, ikarik, katagyaman na kiti support tayo, nanang, tatang. Nabayag a pinampanunot ko ti plano ka agnegosyo kami laangan, manang Emmy. Gaputaam mo, asaan nga umdas ti matmat gadak, nang runa kat dumakdakkelan ti anak mi. Kayat ko nga ipaayan iti nasaya at apanagbiag ti pamilyak. Iso nga ingka gumaak ti nagkidaw iti tulong kadag iti dadakkel ko, tapno makarugi akon nga agnegosyo. Napalaos ti ragsak ko ta sa anak matanapaay. Gapo ta si dadaan dagiti dadakkel ko anang pautang kada kami, iti puunan mi iti maipatakder a tersena. Katsakbay nga ibangon mi iti plano mi a tersena, nagplano kami pay anaimbag iti asawak. Josie, panagkunak, dahito yung taom na apanawan, tapno rugyan tantang negosyo. Napanunot na mo tindag iti rumbang nga maaramid. No day tati desisyon mo, di sige,
Total, adamo ta dyan pabulod ka data-datata nga pangrugyanta. Wen, kan nakasagana mo tante amin. Ti importante, pag tinulungan ta parang ayin ti may bangon ang negosyo ta. When Victor, panunuton ta para iti anak ta dayto nga aramidan ta. Amo ka sa nakaskarina napigsa adagos ti store. Ngam amok akabailan ta parang ayon, babaan iti tulong ti na marswa. Agpaiso day tangay bagam Josie. Kat napanunot ko akabayatan ng mga rugrugita. Diyak pa'y lagi ikat iti trabaho. Tap na da alternatiba pangalaan ta iti para gastos tayo. O sige, uray siya pa'y lang ti makaamo iti store. Ti importante, makarugitan. Tapno makita tano kasano ti resultana. Wan Josie, katagyamanak iti panang suportam kanyak. Victor, ada na pintas nga ipadamag ko ken ka. May papan ka diti store? Kumusta nga ito umunang aldaw iti panaglukat mo? Day tangaron ti ipadamag ko ken ka. Amom, nagado ti may naggatang itay. Ha? Maragsakan da kano, taadan paggatangan da iti asidag. Ken kompleto kano ti magatang iti istorta. Ay na, nagsayatan nga Josie. Akit, anya nga iti kang runa nagatgatangan da? Dagiti para iti kusina. Uray dagiti delata. Ado ti aggatang. Ta saan kan nga umadayo ti presyo ta, iti presyo iti palengke. Masapol siguro ang agnayon tan iti stocks. Iti kasta, saan ta maibusan iti lako? Ken panunutam, no anya pa'y dagiti mainayon na lako ta. Tapno uray saan na mapan pa iti palengke dagiti aggatang. Taad da amin ng iti store ta. Kastamot ti napanunot ko, Victor. Kat amok nga umado ti suki ta, no kasta kompleto ti magatang da dito istorta. Ay na, sapay la kumata da ito yung tirugi ti panagnamay ta. Josie, ti panagnamay ti biyak tayo. Katagyaman naklaw na iti anus mo, amang imatmaton iti store ngayon patakder ta. Amok aday ito iti arapaap mo, Victor. Iso nga aramidat ti amin nakabaalak, tapno rumang ay ti imbangon ta ang negosyo. Milyang bakit? Nakitam ka din o kasano kaado ti taong aggatang iti store da Bigtown? Word lakay. Kasanaw kat kompleto ba't nga minti tagilakod da. Adapay lakodan abagas, kas kadanak natang, karnay kan ikan. Ay na, kasla makit-kita kung asaan nga agbayag, dumakal kan agbalinton agroserya di tersina da. Saan ang nakaskas daaw no kasta bilang ti mapasamak lakay. Tama ka urnong daadagos, kat mapadakkel da tinigusyo da. Isungarod nga iti bagbagada kisayan dan dyan na utang da kadata. Imbagak nga aramatan da pa'y laeng, tapno manayunan dagiti lako da. Sana bali ta saan ta pa'y matakasapulan dyan na bulod da akwarta. Kat anya nga iti kunada. Ay na mabain da Imbagak nga aramatan da pa'y laeng. Kat inton makaornong dan iti sobra-sobra, di isunton ti panagbayad da. Nasaya at magtakas na ti imbagam lakay. Ambom nga main, dagita nga agasawa, saan da man ang gundaway. Amuda ti obligasyon da, iso nga ado ti parabor adumdumtag kadakwada. Kat mamati nga agbaliw tumatan ti kasasaad da iti biyag. Anak, nangag mo ka din ti damag. Adak hanumot mapadpadaanan anapig sa abagyaw.
Super typhoon kung kunada, mat. Wan nga rod nanang. Isa amadanaga nak. Ang mga na niya ti mapasama kiti store. Sapay nakadadoy tati stocks nga dayjay. Masapul nga agsagana kayon, anak ko. Isimpayon dagiti tagila ko yo. Tapno awan to tinakdakkel a problema no bilang anyaman ti mapasamak. Wan nanang. Kasta agpaisun ti naramid mi. Binalkot mi ni ti plastic tagiti tagila ko asaan na rumbang nga mabasa. Nasaya at mat, anak ko. Rumbang laang nga agsagana tayo. Hay nakamamak. Napatpatag ti biyag ng tinegosyo, Victor. Putno day ta na kunayo nanang. Di kayag danag. Amo ka saan na tayo abay-bay anti Diyos. Amo kakabailam asalwadan ti pamilyam, Victor. Ika gumaak nanang. Katsapay la kung matamalasatan tayo ti bagyo nga awan ti madangran. Kastamutan nga awan ti dakas sa mapasamak kadagiti kalugaran tayo. Agkararag tayo, anak ko. Day tati kang runaan akalasag tayo. Amok adi na tayo baybay anti Diyos. Grabe tinapasamak. Naitayab ti atop ti store. Nabasa amin at agila ako tayo. Dagiti daduma. Naianod. Gapoy ti kapaggas ti danum alimabas ti arubayan tayo. Diyan ka muna niya ti panunuta kita, Josie. Kasla na po amin na nagrigatan ta. Diyan ka muna kasanumanin na mangrugita. Tatang, awan ka din di store tayo? Saan tayo naglako? Di kagdanag anak ko. Makasapol tayo itiwagas tapno makabangon tayo manen. Kabaalan ta ti Victor. Saan ka maawanan itinamnama? Masapol a lumaban ta para iti anak ta. Diyak malaptan ti saan na maupay, Josie. Takasanumat ngamin. Amin na nagregatan ta. Napukaw iti apagapaman. Tinapatag, nakalasat tayo. Awan ti dakas a napasama kada tayo. Tinegosyo kat maisubli. Ngam ti biyag kat saan. Sa bagay, puno day tangay bagam, Josie. Kat saan ta sumuko para iti pamilyata. Tinapatag kat agdadan na tayo, tatang. Urian niya tinapasamak. Naragsakak lata. Tada kayo ka ni nanang. Agyaman ak Joan, anak. Amom, naggasatak kada kayo ko ni nanang mo. Da kayo ti inspirasyon ko tapno sa anak kasumuko itanyaman na panubok adumtang kada tayo. Rugyan ta urnusan ti amin, Victor. Agtinulong ta. Agsublin tumatla ang dagiti napukaw kada ta. Juan Josie, maurnos tumat lang ti amin. Aramiden ta ti amin nakabailan ta para iti anak na. Amok at tulungan na ta ti Diyos.
Nagrigat manang Emmy. Mangrugrugi pala ang adumor as tinegosyo mi, ngamkas jay matan tinapasamak. Napukaw amin ang nagbanugan mi iti asawak, gapong iti idadalapos tinapig sa abagyo iti lugar mi. Jak amo no anya ti panunutet kadagidi agundaway. Nagsakit a maimatangan, a nagpukaw akas laasok, tinamnamaek a makaiyaon kada kami iti rigat. Jak amo no ituloy ko pa'y idi, wenno saanen tinarugyan mi a negosyo. Ngem babaan iti panangalukoy kanyak ti asawak, napagnumwan mi, nga ibangon mi manen ti tersena. Adamot dyan na urong ta, Victor. Ison ti usaron tatap na makarugita manan. Ngam Josie, para ka ni Joan nga anak ta dayjay. Para iti panagadal na. Amok day ta. Ngam no saan ta bumangon manan. Kasano tarod ang maisaganaan ti masakbayan ti anak ta. Ngam kaslamadanak. Kasano no di ta agbaligi. Kasano no masayang lang ti ornong ta. Victor, agtalag ta iti Diyos. Amok adi na tabaybayan. Naaramid ta mo't idin saan ka di? Isong amok kakabailan ta manan nga ibangon ti negosyo ta. Sa bagay. Agyaman nagtaada ka akanayo namang patpatib ka riti pakinakam ko. Bakit? Para iti anak ta. Kaya't ko apanak nakantakan ko na nga anyaman ti dumtang apan nubok kabailan ta asarangten. Sige, mangrugita manen. Aramatan ta tornong ta. Aramiden ta daytoy para iti anak ta. Nanang, adaak. Anya nga iti madamag anak ko. Kumusta kayon? Okay mat nanang. Makita kat mayat manan ti taray ti negosyo yo. Puno day ta nanang. Katagyaman kami iti Diyos. Tanay paayan kami manan iti parabor iti may kaduagon daway. Nasaya at mat anak. Gayam nanang. Imayak, tabayada kung dyan nautang mikada kayo, ang nagpuunan mi iti store. Ay, di mo pa'y pampanunutan day ta anak ko. Tinapatagkat na saya at mananti kasasaad yu ita. Gaputadak kalatulong ti pabulod yu idi kada kami akwarta nanang. Saan ngagbali na posible amin dagito ita? No saan nagapo iti tulong yu kada kami kan ni Josie? Ay, nagsaya at ka talaga anak ko. Ang sigurado ka kade akabailamon abayadan. Wan nanang, tawaray kaskasan no? Oray no naapektaran ti negosyo mi di adadim malapos sa napig sa abagyo idi napanatawan. Nakabangon kami latta. Mayat man ang titaray ti negosyo mi. Katkayat ko nga ipakita kada kayo. Asaan anasayang ti panang tulong yu kada kami agasawa. Ay, naglaing ka talaga anak ko. Kat bilibak iti panagtinulong yung agasawa. Katagyaman akmat iti suportayo nanang. Agyaman kami kada kayo kan ni tatang. Ay, tinapatag. Naragsak kayo kan nasaya at ti kasasaad yo iti pamilyam. Agyaman ak nanang. Katanyaman ti kasapulan nyo kan ni tatang. Di kay bumdeng amang ibaga kada kami.
Uray adi ka pala maturog, Victor. Rabiin, nakaida kang agpayso ngam nakamulagat ka pailaan. Kinapod no na bakit? Lep-lepas ko lang nga nagkararag. Ha? Nagyaman na kiti na Marswa. Tauray pa'y makunadakkel tinagbalin nga epekto kadata tinapig sa abagyo di napalabas sa tawen. Adto'y talata. Nakabangon ta adagos. Kat napaduras tamanan timbangon ta tersena. Talaga adi na ta binaybayan ti Diyos, Victor. Tinarabay na ta. Pudno day ta, Josie. Isa rumbang lapagyamanan ta day ta. Sana rumbang amalipatan ta tagyaman. Ken kanayon ako mararag iti na Marswa. Joan anak, umay ka. Ada sorpresa mikan ka. Wan anak ko, nga masapul nga agkidem ka pay. Ha? Sige, nanang. Aday ta. Nakakidum ako, nanang. Tatang. Mala, taalalayan ka anak ko ah. Sige, umay ka. Ahang. Aday ta. Ala, agmulagat ka nanak ko. Surprise! Wow! Ti arapaap ko a bisikleta. Nagatang yun, nanang. Tatang. Wan anak. Nagatang mintar arapapom unay arigalo ko ma. Idi napalabas sa kasangay mo. Agyamanak, tatang. Nanang. Naragsak kami ang nakakita ang maragsakan ka anak ko. Saan ka di bakit? Para ken ka talaga dayta, anak ko. Katamin nga aramidan mi kaninanang mo. Para ken ka, Joan. Kaya't mi nga ipaay amin at tartarigagayam anak ko. Katagyaman kami. Tanauray mo no kaano ang maipaay mi ken ka dayta regalo akayat mo. Uray, saan nyo man bilang anagatang? Okay la ang kanyak, tatang. Ay, saan Joan? Di mo't inkarik idi? Nga pa man na maadaan kami iti kwarta kaninanang mo. Gatangan mi dayta? Addaytan. Katsapay la kuma, taiwan naman na imbag daytawan. Wan, tatang. Aywana ka na imbag. Kan saan la aday ta, Joan, anak. Matutukan da kan ana imbag ka ni tatang mo, tamayat matan ti taray ti negosyo binangon mi. Matarabay da ka ana imbag. Pudno timbagan ni nanang mo anak ko. Nasayatan ti taray ti negosyo tayo. Iso ang maipaikon amin nakasapulan nyo. Katagyaman na kiti suportayo nga agina. Gapo kada kayo. Nakarkaro ang nagbalinak ang natibkar. Kat makunak akabaila kon asarang tentaan nyaman na panubok adumten kada tayo. Nagimnas ariknaan manang Emmy, nga itilikodan dagiti rigat ken panubok a napasaran mi, ket nagunod mi matlaengen tinanam ay abiyag. Maipaay min ti amin akasapulan ti anak mi. Saan akas iti sigod, adi mi pay maipaay dagiti dawdawatan na kada kami, gapo iti kinarigat ti biyag mi. Kirad ti pakinakam ti kang runaan akasapulan, tapno magunod tayo dagiti tartarigagayan tayo iti biyag. Daytoy ti mangiduron kada tayo, tapno ad-adda nga agreget tayo amang gunod kadagiti arapaap tayo. Sapay la kuma ta nakaibati iti inspirasyon ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Victor.
Pagayam ko a Victor, bilibak iti kinapigsa ti pakinakam mo. Kastamot ti panagtinulong yung agasawa, tapno mapasaya at yu ti biyagyo. Ado a parabor ti nagunudyo, gaputa mo yu atalyawon ti naggapwan nyo. Gandag iti nakatulong kada kayo, idi adda pagdaldalanan nyo. Sapay ko ma, tamataginayon ti kinagasat, kan kinaragsak ti pamilyayo. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Joseph nga iti agdama kat adda iti pagilyan a Saudi Arabia. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo, ilingad naklangan itinagan a Joseph. Adak itang agtrab-trabaho dito'y Saudi Arabia kas maysa a construction worker. Manipod na sarakak to YouTube channel yo, kanayo na napadaanak dagiti uploads yo, taday to'y ti agserserbi aliw-liwak dito'y pagilian nga ayan ko. Adan asawak manang kat adamutan maysa nga anak mi. Namnamaak manang ang makaibati iti napatag nga adal ti pakasaritaak. Iso asapay lakuma, tamapagasatan mo't ama idrama, iti nalatak a programa yo. Hello Dana, kumusta kayo? Nasaya at matimawag ka. Talaga kaya't ka makasarita. Talaga nga umawag ak, takailiw kayo iti anak ta. Anya di ko na mapagsaritaan ta. Dandanin ti graduation ni Joshua iti elementarya. Makawid ka kadi? Dana, amom no kasano ti gagar kong agawid. Saan mo't amailibakken ka ti sitwasyon mi dito eh. Nangro na kat kaya ti boss mi, amal pa sa dagos ti project mi. Naibagak mo't day takin kan, saan aya? Kunak man no nagkinaawatan tan, may papan iti day ta abanag. Ngam amom mo't amay sa dayta napatag nga aldaw para iti anak ta. Maminsan la mapasamak dayta. Maawatak Dana. Ngam no pilitak ta agawid. Amangan no mapukawan na kiti trabaho. Kasano tayo langan? Kanayon lakas to yan. Kanayon nga awan ka kadagiti importante nga okasyon. Amumot no hapay nga daak dito yung agtrab-trabaho saan aya. Saan ka di apara kada tayo ti amin nga aramidak? Para kada kayo ti anak ta. Nakasaganak ng agsakripisyo, tapno maipaayan kayo iti nasayat ang masakbayan. Saan laang akwarta tinapatag kada kami, Joseph? Mailiw unayan kan ka ti anak mo. Kat di na pa'y maawatan, no apay akanayon nga awan ka, tunggal adda okasyon iji pagadalan da. Bayam ta kasaritak to ta anak ta. Ipalawag ko kan kuana, no apay asa anak ang makaawid. Sige, no isuti ko na. Kat sapay ko mata maawatan na ka ni Joshua. Sapay ko madana. Kat tulungan nak nga agpalawag iti anak ta. Nanang, makaawid ka din ni tatang itong graduation ko iti elementarya? Anak, amumot nga adayo ti pagtrab-trabahuan ni tatang mo. Iso saan kasla ka na makaawid? Kan ado ti trabaho da ita. Ngam nanang, maminsan lang mo't da ito'y. Apay nga dagiti kaadalak, adan to dagiti parents da. Wan ata dadala ang diti Pilipinas. Ni tatang mo, adda iti ada yung agtrab-trabaho. Tapno maipaay na amin nakasapulam. Napatag ka ni tatang mo, isong aramidan na ti kastoy. Jakmot marik na day tananang. Kasano? Kanahin mo't nga awan no kasapulak. Sana bali, tadaak mo't dito'y Joshua.
Siya kunti mangisan di iti amam. Kuma, adan tumot dito ni tatang tunggal ada espesyal nga okasyon. Wan anak ko, mapasamak to dayta. Naira na ngamin nga adu ti trabaho dayta. Iso saan ang makabakasyon ni tatang mo. Nga maamom, naragsak ni tatang mo graduar kan. Agyaman ak nanang. Da kayon to lang arudan kada lola ti dumaray inton graduation ko. Hello, Nanang. Hello, anak ko. Kumusta kay? Di tayan mo ita. Nasayat mo't, Nanang. Nga mamuyo mo't iti trabahok. Talaga na dagsen. Makabandog mo't na daduma. Amok da ita. Ay, masya nakarudan kan ka. Ay, wan gayam. Nadamag kumot kan ni Dana. Asaan ka kano ang makaawit inton graduation ni Joshua? Wan nga ron, Nanang. Sa anak pa mabaling na agbakasyon. Talip-lipasan mi ti project ti boss mi. Awan pa'y tinapalubusan kada kaming agbakasyon. Naira naamot niya ti graduation ni Joshua ti kastoy a sitwasyon mi ita. Dagiti saan ang mapakpakadaan na pasama kanak ko. Ang maawatan tumutlaang ni Joshua ti amin. Ubing pa'y ngamin unay. Nanang, Narigat at talaga ti sitwasyon mo, anak ko. Sapay adayo ti ayan mo. Kat amok no kasano karigat ti mayadayo iti pamilya. daytang arot ti kahit ko nga ipakawat kadakwada nga agina. Oreng amin ni Dana. Kasda sana makaawat na daduma. Bayamon, anak ko. Saan aday ta ti panunutom. Isupay a problema dayta. Saan abale ta maipay mo amin akasapulan di anak yo. Saan samot nga umdas dayta para ka ni Dana, Nanang. Isu kumaatin ang runa makaawat. Tapi nalubusan nakakatngarod nga agabroad. Ay, jakbat maawatan di asawam no daduma. Isu apasensya am laengen baro. Makamu kayo pa ilang kadagita aginak, Nanang. Sapay la kuma, tamaawatan dakto matlaan. Congratulations, anak. Thank you, Nanang. Sa dinutayan ni Lola. Kunak minsti kadwaya dumaray ti graduation ko, Nanang. Jakon intugot ta mga numaulaw. Agkita kayong tulaangan ijibala inton madamdama. Asin na nga min ti kadwayo alalaki. Ha? Di nakatugawi jay, oh. Akwa. Ni Tito Manelson dayjay. Kinaduan naklaang dito iskulyo. Asin na di alalaki. Gayam ko, anak. Naimbag nga ron ta kinaduan na. Diyak ko man naabutan ti graduation mo no saan agapukan kwa na. Ada nga min lugan na nga inusarmi. Kasta ka din, Nanang? Ala, umay ka, anak ko. Tamapan tayo agmerienda ka da Tito Manelson. I-treat na ka kano ta graduation mo ita. Itibiyang ko manang Emmy, talaga narigat ni Mayadayo iti aginak. Taawanak kat nga rod, tunggal adda na patag nga okasyon. Kas kumalaangan iti panagturpos ti anak ko iti elementarya. Saan ngamin nga umdas ti matmat gadak di tapagilyan tayo manang.
Iso nga idi adadimteng nga oportunidad, Jakon nagpangadwa kat kinay kayat kon tinagtrabaho dito'y Saudi kas construction worker. Narigat ti trabaho manang, kat saan unay adakkel ti sweldo, ngam uray kaskasano, masupsuportarak ti aginak. Nalagan ti riknak ang nagtrabaho dito'y adayo, tasakbay ti amin, nagsarita kami iti nalapat iti asawa. Kat inyet nagnati malubos na, taparakat nga rod iti masakbayan ti anak mi. Mayat pa'y mo't ididamo ti sitwasyon mi manang. Ngam dimteng ti gundaway anariknak nga adda nagbaliwan ti asawak. Gayam, kastuyon ti mapaspasamak iti pagilyan tayo. Lola, apingawan pa lang ni Nanang. Rabiin. Ay, ang mga no adala ang inasikaso ni nanang mo, apok. Ngam masansan mo ngawan dito balay. Jak pain masangputan tong galaga po ako di pagkadalan. Di mon panunutan day ta, apok. Basta, panunutam nga ipatpatag na kaninanang mo. Apay nga ruda ka na yung ngawan. Dandan hindi kang payagkita na doa. Amohom, apok. Adadagit ibanag, adi mo pa'y maawatan ita. Ang dumtang to ti aldaw, ang maawatan matlaang ti amin. Awan lang arudan ni Tatang. Ita, awan manan ni Nanang. Agawid tumutlaang ni nanang mo, apok. Kas nakon-akon, ada siguro importante anapanan na. Iso nga awan pa'y nga aging gaita. Nanang, anda ka dito ni Dana? Di namin sungsumbatan ti cellphone na. Awan pa'y nga rod, anak ko. Itay pa'y nga ururayan bito ni Joshua. Nakaturog pa'y kit din ti ubeng. Ni, napnapanan na nga eh. Rabiin. Apa di pa simangpot dita balay? Na mga no adamot importante anapanan na anak ko. Wano, ang mga no kadwa na dagiti gagayim na. Kasta nga minti bagbaga na tunggal marabyan nga agawid. Ha? Kaya ti asawan Nanang. Saan lang nga ita mapasamak ti kasta? Nabayagan na manadla daw nga agawid ni Dana? Isaan mo't amasansan anak ko. Ang kanayon ko apatig maanan, asaan anasaya at ti babae akanayon amarabyan nga agawid. Nangrun akat amo dagiti tao nga adda ka dita abroad. Una Nanang. Anya lang ti ko na dagiti makamamo kada kami. Anya nga taayat aramidan ni Dana. Sapay berbero kantoy anak yo. Ay ayan na unay ti bagina. Awan kalakano nga rudan nga amana. Ita, kanayon man matan nga awan ti inana. Sana bali Nanang, takasaritak ni Dana. Barang sungbatan na matan ti cellphone na. Naimbag mo ta na kontak kan Dana. Apay nga tala nga sinungbatang ti awag ko. Hindi pa'y rabi nga awagan ka. Agluklo ko amin di cellphone ko. Isojak maawat ti awag mo. Apay aya. Naalam ka din dyan pawit ko? Wan, naalakon. Inawagam ka din ni Joshua? Saan pa itabisiak ngamin kadagiti kalabas. Isojak pa'y nakasarita. Ni Nanang ti inawagak. Naira na idea di mo sungsungbatan ti awag ko. Iso anamwak amasansan ka no amarabyan kang agawid.
Apay Dana, sa dino ti papapanam. Kwa. Idi naudi analadawak anagawid. Kinuyog ko ngamin ti kumarek, kada parikot na. Kinasarasaritak kabayatan ti kaadda ki di balayda. Kasta ka di? Di mo nga rod sansanan ti marabyan ni agawid Taur-orayan na ka ni Joshua nga anak ta. Amo mo ta ka na yung nakabirukan ta anak ta. Saan mo ta? Naira na lang idi, kada nga rod pagdaldalanan ti kumarek. Alangan mo ta panawak. Kat kasanumatan nga di ubing agur-oray kan ka. Adamot ni Nanang. Dana, sa balilat tamat no si kataaday ti balay amasang patan di anak ta. Awanak lang arudan dita. Kasta ka pa'y laeng. Kasano laeng ang ta anak ta? Among matlagayam nga ibagaday ta. Dana, among nga daak dito aday yung agtrab-trabaho para iti masakbayan tayo. Iso asika tinamnamag nga agbalin niya amaken ina ni Joshua, kabayatan ti kaawan ko. Wan ka di. Umawag ka nga agsermon ka matlagayam. Saan ka lako man nga imawawag? Alang arudan, tama ka no sa dino pa iti pagturungan ti saritaan ta. Baliwak to lang ti umawag. Aganad kayo dita. Di mo baybayan ti anak ta. Apay nga takas timutan ti Jarta asawak. Kaslawan na pulos iiliwan na kanyak. Di na pa'y kinumusta na nasayat mo't lang ti kasasahad ko dito abroad. Umdas kumamot day jay ng mga agas iti bannog ko iti panagtrab-trabaho. Amo na mo ta sana kaskari ng agawid. Tadyak mo't mabali na basta panawan latan ti trabaho ko dito Saan kumamot aday jay ti makagapo tap nagpasugnod kanyak. Napagsaritaan mo imot dito Sakbay nga imayak dito Saudi. Amo na ang narigat ti biyag iti Pilipinas. Isa nakigasang gasatak dito Naamo na la kumano kasano kadagsen ti trabaho ko dito Ngaman anusak. Basta makaornongak. Kat adda maipauit ko kadakwada iti Pilipinas. Dagiti na idumduma ajar ti asawak, tunggal awaga, tinanipudan ti atap ko ang nagbaliw ti asawak, manang Emmy. Aginiddanan pa iti panagdwadwak, gapu iti naamwak amasansan a panagawid na iti rabii. No pay kasta, ikagkagumaak apunasan ti anyaman arumusing asaan anasaya at ariknak, ta ipagpagapuklaangan iti anak mi. Tunggal sumken ti atap ko, ikagumaak a panunuten, adi na kami kabailan a pasakitan ti asawak. Nangro na kanyak, nga adda dito'y adayo nga agsaksakripisyo. Pilpilitek nga iliwliwag ti saan anasaya at ariknak, tapno may pamaysakla ti agtrabaho iti adayo, ngam kumarkaro mo't gaya man ti sitwasyon ti napanawak a pamilya. Lola,
Saan mo na nagawid ni nanang idirabi? Ay, saan nga rod apok? Inururay ko saan mo ta si Mangpat. Nakaturog akpay nga rodon dito isalas, gapo iti kauuray ko kenkwana. Napanan naman nga tan, Lola. Masansan mo tantikas singar aramidan ni nanang. Malabay am apok, taapaman asumangpet, kasaritak to. Ala, mangan kan, tapnusan ka maladaw iji pagadalan apok. Di kag danag, tasaan ka baybayan. Adaak akanayon ditoy ang mga sikasuken ka, Joshua. Nanang, pasensya kayo na italaman ng anak kahawagak. Medyo makumikumak namin itikal labas. Ay, nasaya at ay mawag ka anak ko. Masapul nga agsarita ta. Apay nanang, ada ka din na pasamak? Kumusta ni Joshua? Awan ti rumbaga pagdanaga, maipapan ka ni Joshua. Anak ko na, ni Dana nga asawam ti ayan ti pariko. Anya problema nanang? Sumagmamano nga aldawan asan anagaw awit. Anya? Hijak ka mo no anyan tinapasamak kan kuana. Sapay ka na yun abirukan ni Joshua. Ni, napnapanan na ngayon nanang. Hijak nga rudam mo anak ko. Sapay adamot nadlaw ko kan kuana. Kadagiti kalabo sa panagsarita may iti cellphone. Kasla, ada ilimlimod na kanyak. Day tamot ti atap ko anak ko. Nang runa kat ada na ibaga kanyak ni Joshua maipapan iti agnagan iti Nelson. Ha? Sino ha Nelson nanang? Ijak ka mo, Joseph. Ngam kanayon ka nga iso ti kadwa ni Dana. Tunggal mapan na ituludan iti balo ni Joshua iti pagadalan da. Sino nga taday dya lalaki? Naibaga ni Joshua iti na minsan ang nagdamagak agayim kanu ni Dana. Mga ano sa bali mo tantar aramidan ni Dana nanang. Kaya't ko taagawid. Masayangan at matiti trabaho ko tito eh. Di ka agdanag anak ko, na siya kundi makisarita kadkwana. Saan ka kagpampanunot? Laglagi pa nga adayo ti ayan mo. Narigat ti agsakit, tawan mga sikasukan ka dita. Oo nanang, di ka agdanag. Kasarita yung man niya agpaiso. Kaya't ko maamuan, noon niya ti resulta ti panagsarita yo. Joshua anak, urnusam dagiti gamit mo, sumurot ka kanya. Ha? Sa dino ti papananta nanang? Awanan ti adupay asaludsod. Mas nasaysaya at tibiyag ta iti lugar a papananta. Diyak kahit ti sumurot nanang? Diyak kahit panawan ni Lola? Ngam anak, masapul nga aramidon ta daytoy para matlaan kan ka. Papananta kami nanang. Sumurot ta ka ni Tito Nelson? Joshua, saan mo pa'y amaawatan ti amin? Ngam malawlawagan kanto matlaang. Nanang? Apay, adyat ti mapaspasamak ditoy. Naimbag man ta nagawid kandana. Lola, isurot na kano ni nanang iti papanan na. Anya, apay, sa dino ti pangipanam iti ubing, Dana. Awan bibiyang yun, nanang. Basta itugot ko ti anak ko iti papanak. Tiyak kahit ti samurot, Lola. Urayik langan ni tatang ditoy. Nangag mo ti imbaga ti anak mo, Dana. Saan mo ang mapilit no di na kayat ti sumurot kan ka? Nanang, apay, addan surutam asabali a lalaki. Hanya ka din ti mapaspasamak kan ka, Dana.
Nauma akon iti kastoy abiyag nanang. Kanayon nga awan ni Joseph. Hunda tagtrab-trabaho para kada kayo. Di mo't pinalubusam anag-abroad. Ita, kastakit din ti magpagam. Nanang, nagawan abain mo, Dana. Kalpasan ti panagsakripisyo ti asawam, kasta ti subad mo. Ala, pumanaw ka kat saan mo ang mabalin nga isurot ti apok. Mapankan iti kayat mo apapanan. Basta agbati ditoy ni Joshua. Hello, Nanang. Hello, Joseph anak. Adanas ka na maamuam. Anya day ta, Nanang. Okay ka dilang ni Joshua nga anak ko? Wen anak ko. Awan ti rumbang nga pagdanagam ka ni Joshua. Hanggang dayti ti rumbang nga maamuam. Nagawid ni Dana kalpasan ti manungal daw adi na panagawid. Umay nasuksukunan ni Joshua. Anya? Apay nga lalaan na ta anak mi? Diyak mo't maawatan anak ko. Kalaat mo't latan di kasi nga inaramid na. Ngam saan apulos asimurot ti anak yo. Kasta ka din, Nanang. Nasayat mo't nga rod. Ngam sa dino kano ti papanan ni Dana. Kunamot ni Joshua nga amangan kanuno sumuroten iti dayja Nelson. Anya? Sumurot iti sabali a lalaki? Isumot ti kuna ni Joshua. Isu kanu dayja lalaki ti kanayon akadwa ni nanang na. Isu nga amangan kanuno isu ti sumurutan na. Anyamot ta ni Dana? Apay na aramid na ti kasta. Sa anak mo't nga may naglanglang ay dito'y Nanang. Ikarkarigatak tagtrabaho para kadakwada ka ni Joshua. Apay. Bala, pagkalmaam ti panunot mo anak ko. Diyak kumapay ibagakan ka. Nga makonsensya akmat. Among mo't adyak kanunungan ti kasi nga aramid ni Dana. Agaramid ak iti pamuspusan tap na makaawid ak Nanang. Kaya't kaapon ka no anya ti inaramid ti asawak. Nas ka na maamuak ti kinapudno. Joshua Pok, apay saan ka pa yan naturog? Kun, apay nagluluwa ka. Apay akas ti tinapasamak, Lola. Apay apimanaw matin ni Nanang. Pinanawan nakmatin. Apok, amom, adadagiti pasamak asaan tayo ang makontrol. Yung nagsakit, Lola. Kaslawan matin pamilyag. Di ka agsasao iti kasta, Apok. Ada kami nito'y parakan ka. Yung mapay pinanawan nak ni Nanang. Saan na ka pinanawan? Ang mga numariribukan laang itatiinam. Maurnos tumot laang ti amin. Yung Lola, kaya't kung anda ko madanan ang kantatang ko. Wala Pok, mapasamang to da ita. Nakasaritak ni tatang mo. Agawid ka no, Apok. Agpay sa Lola? Apay nga talang agawid?
No kaano ngawan matan ni nanang? Agawid, tapno maurnos matla ang tiriribok ti pamilyayo, Joshua. Yung pangperukan tayo ikan ni nanang, Lola. Ay, makabunton di tatang mo iti dayta. Ikararag mo ang maurnos matla ang ti pamilyayo, apo. Lola. Sapay lang kung matagkikita kami tumutlaan ka na nanang kantatang. Magmamanon nga aldaw asap sa pulem ni Dana, sipod na kaawid ka anak ko. Anya nga iti resulta ti panagsapsapul mo. Jack nasarakan ni Dana nanang. Nga madanaalak impormasyon. Anya day ta anak ko. Talaga si Muruto ni Dana iti sa bali a lalaki. Anya? Kumpirmado day ta nanang. Tasaan lang na may sa ataw ti makapanagnak. No di kat adudan. Ay, anya mo ni Dana. Di man lang panpanunot mo tan. Napadpatagkat din kan ko ana ti bukod na pagragsakan. Ngamda kayo iti mismo nga anak na. Oray no di naklat ako man pinanunot nanang. Oray pagpagapo na lat ako man ita anak mi. Ngam saan? Taos to tinay bagayo. Tila ang bukod na pagragsakan tinapatagkan ko ana. Awan na pulos ti patag ti anak mi kan ko ana. Awan na pulos, nanang. Kagumaak nga impamuspusan tinagawid iti daydi akan nito manang Emmy, tabarang konak no maurnos ko pa iti amin kat maisalbar ko ti pamilyami ngam napaayak. Nagsakit daydi apagteng. Naimbaglakit din ta saan ana ikuyog ni Dana ti anak mi. Tano na pasamak ti kasta. Jaklakit din ammo no anya ti pagbanagak. Ti may sapay ang nagrigatak iti daydi akan nito, kat no kasano nga ipalawag ko iti anak ko, ama sapol nga agsubliak matlaang dito abroad. Tapno mangged, kat maipaay ko ti amin akasapulan na. Naimbaglaangan ta nasaririt ni Joshua, kat itikas jay ang naganos nga edad na, ininot ang naipakaawat ko kankwa na ti amin, iso ang nakasubliak matlaang dito'y Saudi. Dandanimot ket di malpas ti kontratak dito'y manang, ket ag for good akon dita Pilipinas,
taumdas matan ti urnong ko para itinapintas ang masakbayan ti anak ko. No sa dino man ti ayan ita ti asawak, sapay la kumata naragsaklat ta, itilaksid ti inaramid na kada kami iti anak na. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Joseph. Pagayam ko a Joseph, mariknak no anya ti riknam, gapo iti napasamak, gamdayawag ti kinatibkar mo pagayam ko. Saan asinsinan ti napasamak, nang runak at naganus paylaeng ti edad ti anakyo. Ngam gapo iti napanagnakak a kinatibkar mo pagayam ko, mamati ak akabaalam nga isakad ti panagbiagyo iti anak mo, aging ga magunod na tinarimat a masakbayan. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan Aris at taga Baguio City. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukel at ti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamatan dagiti padak anaayat amang tartarabay iti channel yo. Ilingad naklaangan manang itinagan Aris, taga Bagyo ak, kadyak ibain nga ibaga, amay saak alakyan, wano tomboy. Iso akay kayat ko akakuykuyog dagiti lalaki agagayam kan kaadalak. Adda nagbalin anasingad agayam ko manang, iso ni Daryl. Kaadalak idi adda kami palaang iti kolehyo. Sapay la ko mga rod, ta makaitad mat iti adal kadagiti dumdumngeg to'y pakasaritaak. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Ay, nalpas matlaang ti klase. Nakadato ti naramid tayo tangal daw. Iso kaya't kumut relax. Anya nga Iris, game ka? Anya, ay sus, gastos man ang tibang panunutam. Amumot ngawan makukwartak. Sigurado si kamanan ti gastos na bilang. Ayos lang, siyak ti makam mo. Kan italamanin da ito eh. Kasla banding tamot na, pangikatlay ti bannog. Sige man langan. Ngam sa dino iti papananta. Awan ay diyak no sa dino man ti pangiturungam kanyak. Ijay nga ibagbaga mapanganan iti naima sa milk chicken waffle. Ijay lang ti papananta. Talaga? Uy na, nag-thoughtful ka ba't nalagip mo pa'y dayta nga imbagakan kay diya. Siyempre amo ka na stress ka mo't iti inaramid tayo iti pagadalan tang agmalam. Isa perfect nga agrelax tamot ita. Nagsayang at kamutan, Daryl. Amom, nagragsakak, tadagayom ko kaskan ka. Malagip mo amin, pati dagiti simple abanag akayat ko. Siyempre gayem ka nga rod. O niya, mapanda nga rodin. Tapnawan pa iti ado atao ijay. Tapno ma-enjoy tamat, tasaan pa crowded. Sige Ay, nagmayat tirik na no kaduam ti patpat gamunay agayam. Ang mga nogimon mat ni Zaira. Kanayon talatan ngagkadkadwa. Saan, Riz? Amo na mata nasayat ka tao. Ken gayem kan, manipod pa ideawan pa relasyon mi. Talaga mat. Nagbayag tan ngagayam. Sakbay nga inaro mo ni Zaira. Kati sumot. Iso nga amo na, no kasano ti kapatid mo kanyak kagayem ko. No kasano ti kapatid kanyak ti panaggayem ta adwa.
anak, itay pa'y analpas ti klasim. Ngam apay ngay anarabyan ka asimang pay. Pasensya kayong tatang no narabyanak. Kadwak kami ni Daryl. Napan kami nangan, kalpasan ti klase mi. Tapno makapag-relax kami matbasit. Kalpasan ti nakadado ngay naramid medyo pagadalan. Ni Daryl manun ti kadwam. Anak ko, okay ka dilaeng nga iso ti kanayon akadwam. Ang mga nonya ti makuna dagiti makakita kada kayaw. Di kayagda nagtatang. Nasingpot ni Daryl. Kan kasla kabsat ko matanday jay. Amok day taris. Ngam panunutam, babae kalata. Nga ore kasta ti kinataom. Ang mga nodamat ti makunkuna dagiti makakitkita kada kayaw. Sa bagay, maawatan kayo tatang. Nga maawan ti rumbo nga pagdanagan nyo. Ang mumot ni Syra ang nobya ni Daryl. Anasingad kami nga aggayam ka ni Daryl. Sipod pa idi. Nasaya at nga rod no kasta. Basta laglagi pa anak ko. Napatag ti reputasyon. Diyak kaya't mairaman kay tinoan niya ladita agulo wano riribaw. Wen tatang, kan ti panagadal ko tinakaipamaysaan ti matang ko. Nang runak at dandani ako naggraduar iti kolehiyo. Dahita ti kayat ko amang ngagkan ka anak. Ti importante kat makaturpos ka kan makasarak ka iti natalgad apang gadam. Iso nga rodadyak baybayan ti panagadal ko tatang. Uray, agpasya-pasyar kami matasag paminsan. Sa bagay, amok mo't kiti a responsable ka anak. Basta aganad ka akanayaw, what? Wen tatang, laglagik pag akanayon day tabala ka dyo. Pasmat lang ti final exam. Kasla nakalaglag anti pa nagrik na Chris. Ay, wan nga ro Daryl. Kasla nagbayag ta nga inuray day tingal daw. Dandani di tay maturugan. Gapoy ti masapol alapasan a requirements. Kan siyempre, ti final exam. Sobra Hanggang worth it, friend. Oh, mabalindan tag-relax. Kat, anya man ang ti plano mita. Siyempre, ag-celebrar ta. Kalpasan na. Agi na nata. Talagang anabannuga ko na Saan kayo ka ding agsarak ita ni Syra? Nainton maminsan ng aldaw langin. Amuna mo ta madama ti exam ita. Kan may sa, kaya't ka i-treat nga umuna. Nakababain mo't Daryl. Kanayon naklatan nga ilibre. Agyaman naklata Nagsingpot ka talaga. Iso nakabiro ka mo't iti girlfriend akas ka ni Syra. Anasingpot matlaan. Agyaman na Chris. Nga mamom, nagdakkel ti na itulong mo kanyak. Sikatin na nga lokoy kanyak tapno agadala ka na imbag. Noawan ka lang ata. Jack amo no makagraduarak. Ang mumot nga dak lang nga nakasuportakan ka. Kasta ka kapatag kanya kagayam. Amok na ita. Iso deserve mo nga ron ti may treat. Mala, mapanta nga ron din. Sana bali, tanalpasan ti finals. Orayin tayo lang ang ti graduation. Tatang, kamaudyanan na. Nakaturpo sa kon. Ay kablawan ka res, anak. Ay na, ipapanakil ka unay, anak ko. Agyaman ak tatang. Para kada kayo dayto abanligik. Congratulations, Riz. Nakaturupos ka with flying colors. Agyaman ak Daryl. Uray si kamot Congratulations, Mat. Nakaturpos tan ngagpadpada. Tata, kumusta kayo? Daryl, agyaman iti pa nagbalin mo anasingad agayam ni Riz. Amok adakkel tinaitulong mo kan kuana nang runa ti pa naggayam yaw. Ay natataamado,
Niris tidakkel ti naitulong na kanyak. Iso tinagbalin niya inspirasyon ko, iso ang nakaturpusak akaskan ko ana. Saan ka di, tatang? Ah, Nagdakkel ti utang ko na yung baga nakam kan ko na. Gapo ka dagiti na itultulong na kanyak. ay na, makapaayat adeng-denggan di kasta nga ibagbagayong agayam. Madlaw ti kinasingid yu adwa. Katawan pagbaliwan day tatata, nga oray nakaturpos kamin. Agtalinaid kami nasigad ni agayam aging ingana. Nasaya at matno kasta. Kahit ipampanakal kayo anak ko. Ay na magagaran na kun ang makakita noon niya ti mapasamak iti sumarunong agpang ti biyagyo. Nasingad kami nga agayam ka ni Daryl manang Emmy. Manipod idagad adal kami iti kolehyo. Kasla agkabsat kami no ararigan. Ngam no daduma, adda pa nagdanag ni tatang ko. Amangan kanuno anya ti panunutan ti daduma, iti makitkita da akinasingad mi adwa. Pudno amay saak alakyan manang, ngam saan amadlaw ti panagkawkawis ko. Isu nga adu dagiti saan amakaammo amay saak at tomboy. Ada girlfriend ni Daryl manang. Kat amo namat no kasano ti kinasingad mi iti kaayan-ayat na. Isu ang nagkampanteak nga awan to ti rumso ariribok gapo iti napalalo a kinasingad mi adwa ken ni Daryl. Makatawanan ti relasyon ta, Daryl. Nagbital daw. Kasla kaano laang day di pa nagdaton mo kanyak. Wan nga rod, Zaira. Nagparta ka lumabas tal daw. Hanggang naragsakak. Taging gait going strong lat ti relasyon ta. Naragsakak mo't, Daryl. Taamok nga daka kanayon di ta para kanyak. Katamom, kanayon ko nga ikararag iti Diyos. Asapay ko mata agbayag ti relasyon ta. Kat datan tulat ta, aging ga iti tungpal biyag. Nakarkaro pa iti kinaragsak ko, Zaira. Kaya't kayam amo kadagiti daddo mapay a friends ko. Kaslam amok mo't amin nun idasan ka di? Nang rona ni Riz, anasingad agayam mo. Punta dahi ta, Zaira. Niris ti kasing nga nagayam ko. Kat maragsakanak, ta maaklon mo ti friendship mi adwa. Awan problema, Daryl. Amok mo't anasingpot at tao ni Riz. Agyaman na kiti pa nagtalik mo, Zaira. Kat ikarik, ajak to baybay ang ti relasyon ta. Basta, promise mo, siyak laang ti ayayatem. Promise. Si kalang tayo ayatek. Kat addaak akanayon dito'y para kan ka. Ayayatan ka mo't unay-unay, Daryl. Kat sapay ko ma, tadikan to pulos agbaliw. Agnanayon ko ma ti kinatibker ti relasyon ta. Agyaman na nagkita tama ng Riz. Amok kami na busy ka mo tan iti trabaho makas kanyak. Basta si ka, Daryl. Mabalin na mo tapaayon ka. Oh, kumusta ka na Okay, Mat. Amam Riz, jaknam na mga nadumtang kanyak ti kasto arik na. Ni, kasla seryoso ka unay ti day tangay bagbaga ma. Apay, ada na pasamak? Talaga seryoso Chris. Ni Zaira ti dakdakamatek. Marikrik na ka talaga nga isunti babae akayat ko nga idatag italtar. Ti kayat ko makatakunay na ititong palbiag ko. Talaga?
Ay na, nagsayatan ngay. Kaya't mga sawan, talaga plano mo na pakasaran ni Zaira? Wan Riz, talaga sa bali ti Riknak tunggal agkuyog kami. Amom jay Rikna, kasla ka may taytayok iti kaulpan? Oops! Grabe ka! Kasla ka ano lang, hindi maipapan iti exam ti pagsarsaritaan ta. Ito, kastoy ka unagan ti pagtungtungtungan ta. Amom mo Riz, seryoso ka tao na maipapanan iti relasyon. Marikrik na ka talaga nga isunti agbalin akatakunay-nay ko iti tungbal biyag ko. Ay, makaparagsak kakit kitaan, Daryl. Naggasat ni Zaira, taiso tinayat mo. Uray saan kami unay anasingad iti tunggal maysa. Amok, nasaya at atao ni Zaira. Agyaman na Chris. No mabalin. Kaya't kung agbalin kayo mo't anasingad iti tunggal maysa. Kaya't kang agbalin aparte ti biyag medwa. Ay na, makaparagsak mo't day nga ibagbagam, Daryl. Basta, adaak lang dito yan nakasuportakan ka. Kada kayo adwa, no kasapulan dak. Agyaman na Chris. Amumat no kasano ti kinaimportantem iti biyag ko. Narabian ka man mo't asimang peten Riz. Kagap-gapom ka di iti trabaho. Saan tatang? Nagsarak kami man ngaminan ka ni Daryl. Amoy mo't no makalagip yung gayam ko. Kaya't na, kanayan kami arungmar. Nang runa itata, agdumati ayan ti trabaho mi. Wan nga rod anak kao. Kasla masansan manan ti erorwaryaw. Kalpasan tinaunday mo't basit apanawan adiyo pa nagkitkita. Busy kami ngamin ngagpadpada idi ti trabaho mi tatang. Kan siyempre, damo mi ti makastra kiti trabaho. Isungayin pa may sami pa iti atensyon mi ti trabaho mi. Kahit kumusta mat tanjagayam mau. Ay natatang, panagkunak, kaya't nan nga ikalay sa Genobiana. Ha? Iso ti sangkay baga na kanyak. Kasta aya. Wan tatang, kat kunak mat, ano nakasaganan ngagpamilya, di kasarunan ni Zaira. Amom Riz, maragsakan naktanadaan ka iti gayam akas kan ni Daryl. Nalablabos pa yung agkabsat ti kinasingad yu adwa. Budnot ako na yu tatang, kat amuday tatinobyana. Isong agyaman ak mo tunay, tamaklo na ti kinasingad mi ka ni Daryl. Nasaya at matnukas ta anak ko. Amok nga awanen at talaga ti makapagsina kada kayo adwa kan ni Daryl agayam mau. Ay Zaira, naimbag talimbabas ka dito istor ko balasang kao. At da ibagakan ka, maipapanitinubyom. Anya day tanana? Anya ti maipapan ka ni Daryl? Nakita ki di na minsan iti may sa restauran. Kat ada kadwa na babae. Ha? Babae? Sino nga tamot day jay? Ijak ka mambaw. Ngamkas na paliiw ko. Nasigad day titunggal maysa. At dapay dagiti ka nito iti panagsarsarita da. Nga igigaman tinubyom ti imaj babae. Ang mga no nagkamali kayo laang nana. Ang mga no gayam na laang day jay. Ay na, Zaira. No nakitam lakumano kasano tilangada nga agis istorya. Nagpigkad ti kita da iti tunggal maysa. Kasla sandala ang agayam. Kasla da relasyon da adwa. Nabayag kami nga agnobyo ka ni Daryl nana. Kat mariknak asaan nakaluklukon laang.
Patyak agayem na laang tinakita yu akadwana. Baka mo ka balasang ko. Nga mamom, no maminsan, palihiwam mo't yanubyom. Saan kang agtalakunay? Nalaing nga gilimod ti lalaki ko namsa. Sapay la ko ma, tasan nga agpayso day tanga ibagbagayo nana. Sapay la ko nga. Ngamsikan ti makaamong agpaliiw. Kat among no anya talaga ti agpayso. Agyaman na kiti pa ng ibagayo nana. Kat sapay ko ma, tasan nga agpayso ti atapyo. Ay ayatak ngamin unay ni Daryl. Basta ganad ka balasang ko. Nariga ti agtaltalutlatan ka na gito'y apanawan. Kalpasan ti graduation mi kan ni Daryl, ingka gumaan mi tinagsapol iti trabaho mi. Kat napagasatan kami met manang Emmy. Manipod idin, nagbalin kami na abising agpadpada. Iso manumot abulan adi kam rimrimwar adwa. Amok nga uray saan kami nga agkitkita, adamot ni Zaira a nobya na amang baybayabay kankwana. Naragsakak para itigayem ko, tanasarakan ng ti babae nga agbalinto akatakunaynay na itibiyag. Agingga idinang rugimanen ti masansan a panagsinarak mi ka ni Daryl. Kanayon kami arumwar, akas iti aramid mi, idi agad adal kami paylaang. Ngamjak ni namnama, aday tagayam ti panipudan ti parikot. Nasaya at mata sinarungkaran nak Daryl. Adanas ka nga ipalawag mo kanyak. Agpayso ka di akanayon kayo manan nga agkuyog arumwar itigayem mo a babae. Ha? Asino? Niris ka di tidakda kamatam? Wen, kanayon kami arumwara kas iti sigod. Amumot daytan, saan ka di? Day takat nga rod. Ado ti makakitkita kada kayo. Kat saan amaliklikan ama idanon kanyak. Ha? Apay adi mo ibagbaga kanyak no kas di arumrumor kayo gayam. Saira, saan nakabarbaro dayta? Tasigudan di kastang aramid mi ka ni Riz. Nasingad agayem ko ni Riz. Dayta lang. Awan ti ilimlimod ko kun ka. Apay ay akas na nakakomportable kalaunay kankwana. Kaslad adupay adaras ti panagkuykuyog yu adwa. Ngam iti siyak anobyam. Saira, nabayag kami ni agayem ka ni Riz. Kanayon ang nakasuporta kanyak ni Riz. Sakbay pa anagam amuta. Saan ka kumamot ni agpanunot iti saan anasayaat? Di mo ikan iti sa bali akay papanan ti kanayon a panagkuyok mi adwa. Apay akas ta unay ti kinadagkat yu adwa. Ha? Kasano amamati ak nga aggayem kayo lang. Saira, ay ayatan ka. Katjak tumaaramid ti manglokokan ka. Gayem ko lang ni Riz. Oray damagam kan kwa na. Awan ti dakas nga aramidan mi. Ngam kasano ama panagnakak nga awan apulos ti sabali ariknam para kankwana. No saan ka amamati kanyak? Pagsangun kayo nga rod ka ni Riz. Tapno saan kan nga agduwa-duwa pa'y. Tapno mapanagnakam nga awan ti ilimlimad ko kun ka. Ay, diya ka mo Daryl. Nagrigat apat siyan dagita nga ibagbagam. Nang runa kat ada maibagbaga dagiti makakitkita kada kayo. Ha? Kasano lupod no ti ibagbagada? Kasano ak ang makasigurado? Si katay ayatak Saira. Patsin na kuma. Pangaasim.
Anya ngay Saira, nakasaritam ka din dyan, Obiom. Wan nana, ngam ko nana aniris ka no agayim na di babae anakita yu akadwana. Kat agayim dalaang ka no. Ay sos, kasta, ti kanayon nga ibaga dagiti lalaki, nga agayim dalaang. Ngam amom, saan nga agnanayon agayim laang ti kunkuna na agayim na, nang runa no babae. Ay, diyak mo nana. Ay ayatak ni Daryl. Ngam kasla nagrigat nga agpayso ti agtalaklatan. Dayta kat nga raud, iso ano maminsan. Ad-adang agtalak ka iti makitkitam, ngam ti marikrik nam. Apay, asino aya ti kanayon akadwana? Sika, wano ti gayem na, akun kunana. Napaliiw ko nga rod nana, nga isuda ti kanayon nga agkadwa. Nasaysaya at no saan ka agtaltalak unay, ay narigatan. No talaga nga ay ayatan na katinobyom, apay nga raud, asan asikati kanayon akadwana? Agpayso day tanana. Diyak amo no pagluglugarak. Saan nalawag dagiti rason na kanya? Ay, makitkitak iti langam amarigregatan kan balasang ko. Laglagi pa, asaan nga amin nga ipatpatag tayaw, kat napudno kada tayaw. Mariribukan nga rod nana. Ang mga no da ilimlimod na kanya. Agmulagat ka balasang ko, kat no kasapulan, di ka agbuta nga agaramid iti addang tapno maprotektaram ti bagem. Agyaman nana. Kat amukon ti aramida. Anak, nagsapsapol kan kay tay, babae, kasla da importante nga ibaganakan ka. Ha? Sino ka no, Tadang? Imbagana ka di tinagan na? Wan, Saira ka no tinagan na. Kasla nakaserseryoso mat, tadi pa'y umisam Apolos itay kasarsarita nak. Ni Saira? Iso tinubyan ni Daryl, Tatang. Apay nga ta. Anya nga ta tigagara na kanyak. Diyak mo, anak ko. Kaslada kayat na amalawlawagan. Kaslada kayat na amaamuan. Madingarot ti jar na itay amang oray kan ka. Ididi na kan maoray, dayjay, nagpakadan. Apay nga, aday na imbaga nga umay ditoy. Awan mo ti amo kagagaraan na kumakanyak. Masapol siguro ang makasaritam, tapno maamwam no anya talaga tigagara na. Wan, Tatang, saan mo't siguro ang nasaya at nuliklikak? Masapol lang may palawag ko no anya ti kayat na mamuan. Basta agkalma ka lang, anak ko. Kahit ipalawag mo ang naimbag, tibanag mo no bilang. Wan, Tatang, katsapay ko mata maawatan na. Diyak kayat ang siyak tagbalin arason. Tapno maperdi ti relasyon da ka ni Daryl, no bilang maipanggap iti dayta ti gagara na kanya. Amok nga awan ti dakas nga intensyon mo, Race. Basta agbalin ka lang anapudno kan kuana. Ibagam ti kinapudno, kat sapay lako matag kinaawatan kayo mutlaeng. Makapadanag nga minu niya ti ibagana, Tatang. Laglagi pam anak. No awan ti dakas nga aramidam, awan nga rod ti rumbang apagbutngam. Awan ti pagtanagam. Basta agbalin ka laeng anatibkar. Wan, Tatang, sangwak anasayaat. Sapay ko ma, tamalawagan mo't laeng, no anya day nga isyo. Saira,
Adda kami dito'y kaniris, tapno malawlawagan ti amin. Jaketa kumaro daytoy. Nang runa kat awan mo't talaga ti ilimlimod ko kun ka. Jak amo na sino ti rumbang apatsak. Nagado ti mangmangag ko. Kat jak amo, do adda ilimlimod jo adwa. Zaira, pasensya kan. No da nagbalin nga isyo iti kinasingad mi ka ni Daryl. Ngampod no nga gayam kami laang. Awan ti intensyon ko amang riribok iti relasyon nyo. Agayam kayo laang? Apay nga ruta ka na yun, ada kayo ti agkuyog. Kan apay, adi mo ibagbaga kanyak, Daryl. Apay asabali pa'y atao ti pakaamuak, nagkuyog kayo gayam. Talagang awan ti madingar aramidak Zaira. Gayem ko ni Riz, manipod pa'y idisaan tapay nga gamam mo. Adutin na itulong na kanyak. Isong rod nagbalin kami anasingad unay. Tsaka mo, no kabaalak pa'y nga awatan dagita nga ibagbagam, Daryl. Uray mamin ano nga ibagam nga aggayam kayo laang. Sabali ti marikriknak. Napatag ka ni Daryl, Zaira. Di na kami kumamot pagduaduan. Jak kabaalan na panunutan nga aggayam kayo laang. Kasla siyak ti kanayon ang maikapis. Kasla siyak ti maididlidding. Jaketi kastoy Zaira. Ay ayatan ka unay-unay. Ngamjak ka ba ilan apugsatan ti panaggayam mi kiniris? No day tati kayat mo mapasamak. Ha? No talaga mo't lang asyak ti pilpilyam. Apay nga iso na pala ang tipang pangrunam. Diyak ka ba ulanan ti agtalinaad iti may sa relasyon? Anapnuan iti panagdwadwa. No day tati desisyon mo. Awan ti maaramidak. Ay ayatan ka. Ngam awan gayam ti panagtalag mo kanyak. Huston, diyakon ka ba ulan ti agtalagan ka? Isong agsi na talaangan. Ne, aguri kayo. Mabit lang. Zaira, pakawanan nak. Ngam awan na pulos intention ko amang dadaol iti relasyon nyo adwa. Isan kumamata kasta Ang mukha agpimpin na tag kayo adwa. Diyo ko mapasakitan dagiti bagiyo gapula ang kanyak. Nadalus ti konsensyak. Awan ti... Basta maudin daytoy a panagsasarita tayo. Diyakon ka ba ulan ti agpamarang nga okay laang kanyak ti amin. Isong agsinatan, Daryl. Di kan kayat a makita. Agsinatan. Naklaatak at talaga iti daydi a napasamak man ng Emmy. Impagarup ko no masolusyonan ti amin, idi nagsasango kami atallo. Ngam saan, tanagsina tinasingad agayam ko, ken tinobyana. Napalalo ti pan nakapasakit idi ni Daryl, ket marikriknak ti marikriknana. Ngam ammo ti Diyos nga awan apulos intensyon ko amang dadael iti relasyon da, gaputa talaga nga aggayam kami laeng ken ni Daryl. Nang runa ket amok iti kaunggak, amay saak alakyan. Iso nga imposible amaadaanak iti sabali arik na iti gayam ko. Ngam no amirisan dagiti pagteng, kasla blessing in disguise ti amin. Takalpasan ti makabulan apaman ang nagsinada, nadamag mi ang nakikalaysan iti sabali ni Zaira, gaputa tallo a bulan kanon nga agdadagsen. Ditaan na amiris kumanang, posible nga inaramat na laeng arason ti masansan a panagkuyog mi ken ni Daryl. Tapno maipamuspusan ti panakisina na itigayam ko, ket makaluban ti agdadata a kinapudno nga addagayam sabali nga aramid na. Nakarkaron ang na-depress ti gayam ko,
Iso nga ad-adamot ajak inadaywan, no diket inandingay ko manang. No sa anak amariro, agarup 5 atawan sakbay ang naka-move on ni Daryl. Agingga idinasarakan ng tipud-pud no a babae aparakan kuana. Itamanang addandwa nga anak da Daryl kan ti asawa na. Kat anak ko pa'y itibunyag ti inaunada. Adamot partner ko itamanang, ngam ti panaggayam mi ka ni Daryl, nagtali na idlat ta. Kat mamati ak asaan to nga aggibos, aginggat inggana. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Riz. Riz, pagayam ko, umuna iti amin, kaya't kaakablaawan, tanapintas tinagbanagan nyo iti gayam mo, kas maibasar dito'y maudi apaset ti surat mo. Sikan tinag ko na nga uray lakyan ka, saan amadlaw iti panagkawkawas mo. Iso siguro akas jay tinagbalin adyar ti kaayan ayat ti gayem mo, kinunkunak ididamo. Ngam idinabasak ti pakabuklan ti salaysay mo, no anya ti atap mo maipapan iti sigod a kaayan ayat ti gayem mo, isumutla ti atap ko. Ngam nalpasan day jay, agpada kayo iti gayem mo ang naragsak itan, kat ti pagsayaatan na, nagtalinaad ti kinasingad yo adwa, nga uray agpada kayo nga addan bukod na a pamilya. Alakastan pagayam ko, kat agyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Tintun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asaan kan panubo liday kan ragsak isudat ng paris kadagiti tugon iti danal tibiyag.